Kalau misalnya niki pentingnya kita ngaji bareng-bareng nun sewu. Salah satu orang tua kepengin anaknya sukses barokah, itu tidak lepas dari laku prihatin secara spiritualnya. Wong tua pengen anaknya hebat, sukses, mantep, luar biasa. 3 perkara. Siji, bocah dari orang tua kepada anaknya, bocah dibiayani, bocah ngaji, bocah mondok, bocah TPQ, madrasah, bocah nek ngaji, bocah neng pondok, kitab tumbas membayar, sekolahan buku LKS, buku paket membayar, apapun kendaraan untuk sampai ke tempat pengajian, tempat sekolahan yo bayar, butuh ragat biaya. Yang kedua, bocah diapake, bocah diopeni, dirumati. Apa nih? Terutama akhlak, tingkah laku, budi pekerti, tata krama, tata bahasa. Sing nomor 3 adalah sing paling penting secara batin nih bocah adalah bocah dipriyatini. Sing tugasnya mriyatini anak wadon adalah seorang bapak. Mulane calon-calon suami termasuk kula panjenengan mas-mas calon-calon suami aja mung seneng diundang nang anake, diundang papa, aja mung seneng diundang ayah, aja mung seneng diundang bapak utawa diundang father, diundang pipih dan sebagainya. Ayah, kenapa? Tanggung jawab orang tua yang punya anak gadis itu lebih riskan, itu lebih berat daripada orang tua yang punya anak laki-laki, terutama seorang bapak. Mulane kula mendukung nek anak bapak mandan tegas maring anak wadone, anak bapak galak maring anak wadone. Mergane apa? Tanggung jawab rama maring anak wadone luwih gede nemen dibandingkan kepada anak laki-lakinya. Ya pada pentingnya, tapi anak wadon banget sangat-sangat riskan, sangat-sangat penting. Lho kok bisa? Cara ilmu jawab pak nemboten percaya tanglet kali mbae. Ilmu jawab menerangkan bahwa sing tugase muasani mriyatini weton, weton dina kelahirane bocah itu adalah anak wadon tugase bapak, anak lanang tugasnya ibu. Apike bagusnya seperti itu. Anak lanang tugasnya ibu, anak wadon perempuan anak gadis tugasnya bapak. Saya ditanya, loh kok seperti itu Mas Ulin? Kenapa ora bapak karo anak lanang, ibu karo anak wadon? Mulane jenengan aja gumun nek anak-anak lanang rata-rata kebanyakan, walaupun ora kabeh, kebanyakan rata-rata anak lanang manja lulut manute maring ibu, anak wadon manja lulut manute maring bapak. Lho kok bisa? Anak-anak wadon, anak perawan gadis keluyuran bonceng telu motoran kayak terong-terongan. Ya, kayak terongan pecicilan tengah awan-awan kayak kae lho, orang nganggo ora duwe isin karo tanggane, ora duwe isin karo kanca, ora duwe isin karo Gusti Allah, wong ngene keluyuran untung bare digondol codot. Wong wadon kaya kae, perawan kaya kae, anane kaya kae, sing dosa adalah ramane, bapane, ayahnya. Dianggap bapak ora mampu didik anak wadone, dianggap bapak ora jegos didik anak perawane. Mulane anak wadon kue tugasnya seorang bapak. Mulane kula mendukung nek anak bapak galak maring anak wadone, anak bapak mantep galak tegas, bukan secara fisik ditampar, bukan, tapi ketegasan menjaga anak putrinya sebagai calon bidadari surganya Allah. Allahumma iya. Udu apa-apa mulane anak wadon kadang kalau bapaknya nyong galak, udu galak apa-apa, kue saking abote len jaga anak prawane, saking abote len jaga anak gadise. Mengko bapak musing galake kaya kae bakal nangis nek kue besok diboyong karo wong lanang calon suamimu. Ketone galak kereng kaya kae besok kue bojo ramamu. Pertama wong sing paling lara atine, wong sing bakal nangis temenan
temenanan anak gadis dulu yang saya timang-timang sikit diboyong nang wong lanang keton atine ora terima, tapi bagaimana lagi diboyong nang ulin umpamane mulane jenengan aja kaget anak bapak ketemu bapaknya nyong galak, bapaknya nyong metu mah boraoli, itu perkara apa-apa. Itu adalah tanggung jawab seorang bapak sing banget luar biasa abote, bagaimana jaga tanggung jawab dari Allah wujude anak wadon. Mulane jenengan aja heran anak bapak dadi wali nikah, kemudian beliau ngendika, ya calon mantuku, anak lanangku, calon mantuku, silahkan anak wadonku digawa maring laut ora masalah, digawa urip nang gunung ora masalah, sedina kon madang sepisan ya ngono, sedina kon madang ping pindho rong piring ya ora masalah, ping telu ya alhamdulillah. Untuk perkara itu yang saya harapkan, untuk perkara itu saja. Tapi saya harapkan kamu mampu membawa anakku ke dalam surganya Allah. Kalau sampai anakku agamanya terabaikan, agamanya terbengkalai, kamu orang yang pertama saya tuntut di hadapannya Allah. Mulane dadi suami ora gampang, ketone bojo kepenak-kepenak. Saya terima nikahnya A binti Samalakata dengan seperangkat alat sholat, dibayar utang sah-sah, walaupun utang nikahnya tetap sah. Dan nikah mulane baru kayak kita hidup di Pemalang di Indonesia, nikah itu dipermudah, sangat dipermudah. Kenapa? Nikah itu barang halal jangan sampai dipersulit. Sekalipun jenengan mahari saking ora duwene kok pakainya hutang, tetap nikahnya tetap sah, tapi utang tetap utang kudu dibayaraken. Saya terima nikahnya A binti Sapa dengan mas kawin apa, dibayar hutang sah, nikahnya tetap sah, tapi izin. Lah wong dideleng wong akeh jebule utang, yang ora salah ala jebule utang. Ya nah. Gini bang ge, walaupun tetap sah nikahnya. Lah niki barokah nikah di Indonesia, masya Allah. Walaupun mung seperangkat alat sholat murah regane nang pasar akeh sing tumbas, tapi bukan hanya itu saja. Nek nganti anak calon suami dadi suami, mahare seperangkat alat sholat, tapi seperangkat gue mau anak suami tadi sama sekali selama hidupnya kepada istrinya tidak pernah ngajak sholat, tidak pernah ngajari sholat maring bojo, besok perkara mahar kowe mau ditagih tanggung jawab karo Gusti Allah. Ndek sing biyen bojo nganggo seperangkat alat sholat, ndek tanggung jawab paring bojo ngajarkan sholatnya apa ora, anak Quran ngajarkan maca Quran apa ora. Dadi wong bojo kue gampang sejam rong jam rampung, sedina resepsi rampung. Yang mahal adalah tanggung jawab seorang suami kepada seorang istri, nafkah lahir nafkah batine. Mulane jangan sampai anak perempuan dilomboni dengan kata-kata murah banget, kata-kata I love you. Mulane pripun masulin kayak gie, nek anak wong lanang nembung karo kowe ya ora masalah. Yang namanya cinta itu jangan hanya diibaratkan, apalagi ditimurkan, apalagi diselatankan, tapi harus diutarakan. Dek, aku seneng karo kowe. Iya mas. Tapi sing wadon aja, iya mas tok. Matur karo sing lanang, mas sampean seneng karo aku? Yo aku seneng karo kowe. Temenan apa ora? Yo temenan tresno karo kowe. Nek pancen temenanan, saya tidak butuh buket bunga yang gede, saya tidak butuh paket coklat gede, tapi saya hanya butuh BPKB. Apa itu BPKB? Buku pernikahan kita berdua. Iya. Gila. Tidak ada kata-kata pacaran sebelum menikah, pacaran setelah nikah, romantis setelah nikah, honeymoon setelah nikah, ayang beb setelah nikah. Alhamdulillah. Rungok nah. Boleh bojo sing kepriwe nduk? Sing ganteng nyong mundur. Tapi nek perkara sing suaranya bagus tambah mundur. Golek to bojo perkara ganteng 20 tahun ilang gantenge.
Golet bojo perkara sugih yang namanya harta itu cara wong Jawa cakra manggilingan, berputar. Siki nang ngisor besok nang dhuwur ya kena, siki ndur siki besok nang ngisor ya kena. Banda ora kena nggo patrokan, tapi seneng ana wong lanang mergo atine tresno temenanan krana Gusti Allah. Keluarga sakinah mawaddah warahmah barokah.